Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. И мархий сахьа, мархий закат нийсох аьлча, иза ахчанца далар бохуш долу хӀума, хӀора шарахь мархий баттахь вай закат дӀалуш долу, мархий закат дӀалуш долу хан тӀекхаьчча, карладолуш ду иза, эцу меттигехь болуш болу и къовсам Ӏеламнехан юкъехь дуьйна, тӀаккха цхьаберш и ца мега бохуш болчу Ӏеламнехан видеош дуьйна, иштта кхечарна дӀасатесча, вукхеран дуьйна шаьш деш дерг цхьа нийса дац дуьйна, я шаьш цхьана гӀалат тӀехь ду аьлла хеташ дуьйна, иштта цхьа шеконаш хуьлу, тӀаккха юха-юха карладуьйлу и хӀуманаш дуьйна. Вай дӀадаханчу шерашкахь хьалха дуьйна дукха цу хьокъехь йолуш йолу фатаваш, Ӏеламнехан дешнаш, уьш гочдина, гӀазкхийн маттахь яздина, даржийна уьш. Делахь тӀаккха шо даьлча дуьйна, юха дицло-кх и хӀума дуьйна. Цу хьокъехь вай хьалха а яздина, дӀасатесна хилла йолуш йолу фатва, шейх Сулайман ал-Ӏулван, хьафизахуллахӀ, цуьнан дуьйна фатва ю иза, цуьнан делла долу хаттар дуьйна, иштта шаьш болчуьнгахь, иштта цхьаболчу кегийрхой дешна нехан къовсам хилла, и закат, мархий закат ахчанца дала мегаш дац аьлла, оцу хӀуманна тӀехь ойла чӀагӀъелла бу цхьаберш дуьйна, вуьш а и дала мегаш ду аьлла, оцу тӀехь бу дуьйна, тӀаккха царах нийса дерг муьлхарг ду дуьйна, гӀалат дерг муьлхарг ду, иштта билгалдахьара аьлла, делла долчу хаттарна цо делла долуш долу жоп ду иза. ТӀаккха цо цигахь боху: فهذه المسألة إحدى المسائل الخلافية, тӀаккха и масъалат, масъалат бохург цхьа дийцаре юкъадуьллуш долу хӀума ду-кх иза, рассматриваемый вопрос гӀазкхийн маттахь аьлча. Иза дуьйна Ӏеламнехан къовсаме хилла долуш долу масъалат ду иза. وأئمة السلف مختلفون في دفع القيمة في زكاة الفطر. ТӀаккха дӀабахана болуш болу, хьалха дӀабахана болуш болу баккхий Ӏеламнах, уьш, царна юкъахь къовсам хилла и мархий сахьа, мархий закат дуьйна ахчанца далар. Эцу меттигахь, وترجيح هذا أو ذاك, тӀаккха оцу шина дашах нийсаниг хӀара ду я важа ду алар, محل الاجتهاد, тӀаккха иза Ӏелам, цуьнан ойла сацаре терра дуьйна хуьлуш ду-кх иза дуьйна, цунна цигахь нийса хеттарг дуьйна, и хьаьжча, цу хьокъехь охьадаьхкина долуш долу хабаршка и хьаьжча, хабарш дуьйна, догӀу пайхамарна тӀера, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха асхьабашкара дуьйна, царал тӀаьхьа баьхкинчаьргара, иштта охьадаьхкина долуш долу хабарш, тӀаккха и ша и закат, мархий закат далар цунах лууш дерг хӀун ду, цуьнан маьӀна хӀун ду, оцу маьӀне и хьовсча дуьйна, берриге и таллам бича, цо беш болу сацам а дуьйна иза, оцу Ӏеламстеган сацам бу иза боху цо. فلا يضلل المخالف, тӀаккха и хӀинца оцу ойлан тӀехь воцуш волу цунна дуьхьал верг, иза галваьлла лорур вац, أو يبدع, я дуьйна, я иза бидӀат тӀехь лорур вац, дуьйна цхьа галваьлла лорур вац иза дуьйна, ахчанца дала ца мега аьлла хеташ волчунна, и важа и дала мега аьлла хеташ верг, иза галваьлла хета везаш вац боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха и магадеш хилла болуш болу Ӏеламнаха дуьйна, и ца магадинарш, масалан, вайна хаьа, имам Малик, имам Ахьмад, имам аш-ШафиӀи, АллахӀ къинхетам бойла царах, оцу кхаа мазхӀабо, мазхӀабашка вай хьовсча, оцу кхаа мазхӀабо мага ца до иза, Абу Хьанифа мазхӀабо магийна иза, рахьимахуллахӀ, вай мазхӀаб, масалан, ШафиӀи мазхӀаб, вай мазхӀабо мага ца до, делахь а дуьйна, и леладеш ду-кх вай цӀахь а, масалан, дуьйна, тӀелаьцна леладеш ду иза дуьйна. ТӀаккха и магийначарах а дуьйна, цу имамашах бу имам АтӀа ал-Хурасани, ал-Хьасан ал-Басри, Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз, имам ас-Саври, Абу Хьанифа, Шайхул-Ислам дуьйна. Иштта дуккха Ӏеламнах дуьйна, и магийначарах бу дуьйна. ТӀаккха имам ас-СабиӀи дуьйна, цо олуш хилла иза табиӀунаш юкъера, вай табиӀинаш олу царах, царна юкъера табиӀунаш, уьш асхьабашал тӀаьхьа деана долуш долу чкъор ду иза, цу юкъера Ӏеламстаг ву иза, цо дуьйна, шена гинера дуьйна, аьлла-кх цо дуьйна, асхьабаша дуьйна, ахчанца мархий закат луш шена гинера аьлла дуьйна. Иштта цуьнгара деана хабар ду, тӀаккха цо гойту вайна, ай хабар цӀена хабар ду дуьйна, асхьабаша цхьаболчара луш хилар гойту вайна, шайгара оцу асхьабашкара нисса охьадеана иштта дешнаш дацахь а дуй. Цундуьхьа дуьйна, хӀинца и мархий закат, иза ахчанца луш верг а дуьйна, иза цо деш дерг галдаьлла хета ца деза, я цунна цхьа инкарлонаш яа ца еза, дуьйна, цул совнаха даьржина наха тӀелаьцна леладеш хӀума а ду иза. ТӀаккха вуьшта вай дуьйна, оцу сахьний, мархий сахьий, мархий закате вай хьовсча, Хьалха и кӀа цлучу хенахь, и кӀа дона оцу дийнахь, масалан, и марха досту дийнахь, цу кӀанах дона, цунах цхьа а хӀума дан аьтто бац, оцу миска стеган дона, цо цу дийнахь цунах дан ма доккхур дац, селхана хьаэцна ду и кӀа, тӀаккха и хьама иццинехь хьераваха аьтто ца хуьлу дона, хьалха хӀинца муха делахь дона. ТӀаккха и кӀа цу хенахь муха хуьлура иза дона, и кӀа дона, юха котамаш туьйсуш лаьттара, я духкура цо, я цхьа кхечу хӀуманца, я хуьйцура цо иза, я хьераваха везаш велахь, дуккха цу юкъе хан яла езаш хилар дона. ТӀаккха цундела оцу кӀано дона, цуьнан Ӏалашо оцу дийнахьа, Ибн Ӏаббас ма аллара дона, и мархий закат далара иза марха кхобуш волчунна цунна цӀано ю иза, цуьнгара дийлина долчу гӀалаташах оцу мархий деношкахь. Миска стагана даар ду иза аьлла. Цо билгал дина-кх и Ӏалашо цигахь, цель, гӀазкхийн маттахь аьлча. Оцу мархий закат Ӏалашо хӀун ю дона, и бусалба, и миска стагана цу дийнахь цунна яам хилийта дона. Хьуна цӀано ю иза дона, хьоьгара дийлина долуш долу гӀалаташах дона, мархий деношкахь, мархий буьйсанашкахь. Цундуьхьа дона, оцу Ӏалашоне вай хьаьжча, Ӏеламнаха оцу Ӏалашоне хьаьжча, цу дийнахь цунна дона яам хилийтар. Иштта хьадисехь деана иза дона, цу дийнахьа, марха досту дийнахьа, цхьа хӀума езарх дона, хьалха вита иза аьлла, миска стаг, пайхамар дош деана, оцу даше а хьаьжча аьлла цара и дона, иза мегаш ду, хӀунда цу дийнахь и хьалха витар ду иза, ахь цунна ахча делча, цо шен хьашташ кхочушдо дона, яарца дона, шена оьшург эцарца ду. Амма хьалха заманашкахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, заманашкахь дона, луш йолуш долу хӀинца и мукх белахь дона, я и санна долуш долу хӀума елахь дона, цунах эцу дийнахь хӀоранна шен-шен хилла и кегий хьераш, тӀулгаш хьовзуш дона, тӀулгаца хьовзуш. Эцу меттигахь и ахьа а ахьана цунах дона, шена дам дан, шен ахьар дан аьтту хилла цара, иштта деш а хилла цара дона, хӀинца ахьа а ахьана дона цунах. Шаьш деш делахь бепиг дан, я сискал тайпа еш йолу, цу хенахь еш хилла йолуш йолу яам я дона. И аьтту хилла церан, цундела луш хилла иза цу хенахь иштта дона. Амма хӀокху заманашкахь вай ма-аллара дона, ахчанца и далара, миска стеган дона, хьашташ кхочушдарехь дона иза, цунна маслахьат егар-кх дона. Оцу маслахьатан тӀе а тевжина боху Ӏеламнаха дона, иза мегаш ду иза дона. ТӀаккха цу тӀехь ду Шайхул-Исламин дешнаш, рахьматуллахӀи Ӏалайхи, цо а дона цунах пайда алсам болчигахь, и миска стагана иза маслахьате долчигахь и делча дона, иза мегаш ду аьлла. И воцчу а дона вай хьагӀ ма бар дона, баккхий имамаша дона, дӀаяханчу заманашкахь магийна хӀума ду иза, цундуьхьа, и ахчанца луш волчунна дона цунна цхьа а инкарло яц. Амма шеко яц дона, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьагӀ ма дар дона, яаманца и луш волчо, цо деш дерг иза цхьа а шеко хила аьтту болуш дац. Цхьанна Ӏеламстага ца боху и нийса дац, хурманаш делахь, я дуг делахь, я дам делахь дона, я и санна йолуш йолу хӀума луш верг, цо деш дерг нийса дац, цхьаммо а ца боху дона. Иза асл ю иза, основа, гӀазкхийн маттахь аьлча, бух и бу дона. Амма ахчанца далар, иза ду оцу тӀедеана долуш долу хӀума ду иза дона, иза дона. Вай ма-аллара, Ӏеламнахана юкъахь къовсаме ду дона, амма цигахь цхьа жиммал паргӀато йита езаш нахехь шорто йита езаш хӀума ду иза дона. Ахчанца луш дуй цо иза дона, хӀума дац дона. Ялтанца луш дуй цо иза дона, алхьамдулиллахӀ, иза а дона, аслан тӀехь ву, шен бух тӀехь ву, пайхамар хьама дар дона. Цундуьхьа цхьа вовшашна дона, инкарлонаш еш, вовшашна васнаш еш, я галваьлла а хеташ, я харцонна тӀехь хеташ дона, хета дезаш долчу хӀуманах дац иза дона. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله.